بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Azizler, saadetli aile türkümüden alıp barayetken sohbetlerimizle devam ettiremiz. Biz aile, ailevi bəxt haqqıda gəp yürütər ekəmiz. Nikah əlbəttə bunun əsası ekədiyini yaxşı bilişimiz gerek olədi. Nikah sözü ərəbcə söz bolub, biznin ana telimizgə tərcümə qırganımızdə birləniş, birləşiş, cəmləniş kəbi mənalarını ifadə etədi. Şər'i istilahda, yəni fəqihlərimizin tərifidə nikah bir-birədən huzurlaşnişkə egə qıladigan aqnama hesablanadı. Yəni nikahdan aldın ikkitə namahram iki cinsdəgi şəxs bir-birləri bilən yalğız qalışlarının özü haram hesablanadı. Nikah isə ənə şu namahramlikni mahramlikkə əyləndirədi. İki tərəf bir-birlərdən huzurlanışını demək o şey alaqa arqalı yolga qoyuladı. Ənə mənə şu nərsəni nikah deyib ətənədi. Əvvallərdə aytib ötdük ki, bizə dinimiz hər bir erkək ayalını nikahlanışqa çarlaydı, nikahlı hayat keçirişqa undaydı, be nikahlıqna qattıq qaralaydı. Lekin ana şu demək tərqibat əsası da insanlarını haliga, ahvaliga qarab nikahını şəriyyətdəgi hükmü bir neçə xil boladı. Məsələn, bazı bir insanlar balagatı yaşıqı yetdi, sağ salamat, nikahlansa demək muamması yox, bay bədəvlət, həmmə tərəfdən demək kəmçiliyi yox durubdur. Şü bilən birgə, nikahkə qol urməsə, nikahlanıb ailəvi hayat keçirməsə, zinaga barışı muhaqqaq. Yəni ki, zinadan özünü deyişini heç imkanı yox dərəcədə muqqaran. Mənə şündək adamlar üçün nikahlanış fərz bolədi. Şü işini qıməsə, fərzini tərk qıgəndək günahkar insanga əylənədi. Yəni bir xil adamlar var ki, sağ salamat, vayəqi yetkən, baylıqı həm yetərlik, nikahka demək kərəklik barçə nərsəsi onda mücəssəm bolgan. Nikahlanmək yürsə, günah iş qoyuşu ehtimali küçlük. Günahdan çetlənim yürüş ehtimali isə az, nəhayətdə. Ərəbun nək adamlar üçün nikahlanıb ailə quruş vacibkə əylənədə. Bular həm tezraq demək nikahlanış gərək, çünki həliqi xaf durubdur, bərdəməbiz birdə ayağı tayışı, haram işgə qor urub qoyuşu var. Bazı bir insanlar var ki, həmmə tərəfi ortaca, yaxşı. Nikahlansa, demək imkanı var, sağlığı kötərədi, həmmə tərəfdən imkaniyyətləri var. Ləkin, malum buddət nikahlanmək yürsə həm, gəl onaqa zinaga barıb qalışı, yoxu şünqa oxşıqan xaram işlərgə yaxınlaşışının xavfi yox. Bundan insanlar üçün nikah sünnəti müəkkədə əməl xısaqlanadı. Bu, köpçilik insanlarının halatı, mumun sümanlarının halatı, qalibiyyət şündən ibarət bolədi. Yəni bir halatlar var ki, bazı bir insanlar vayəqi yetkən, üyləniş kərək, ləkin onun təbiyyəti də bazı bir yetişməçiliklər var, xulq ətvarı da nüqsanlar var. Əgər üylənib ailə quradığan bolsa,
umur yoldaşıga zulüm kılış ihtimali ko'p. Ana o'zini demek oiladagi vazifasini ado eta olmay qolish xavfi yuqoriroq turibdi. Mana bunday odamlar uchun nikohlanish makruh hisoblanadi. Endi 5-chi bir toifa bor. Ular voyaga yetgan, nikohlanishi kerak hisoblanadi. Lekin nikohlansa jufti haloliga zulm qilishi muhaqqaq. Albatta qiladi. Uni o'zi ham bilib turibdi, atrofdagilar ham bilib turibdi. Bir odamni demak sho'rini quritishi bor, bevaqt qilishi bor va har qanday yomonliklarga sabab bo'lishi bor. Bunday insonlarga deyiladi faqihlarimizning qavullarida uylanish harom hisoblanadi. Chunki o'zgaga zarar yetkazishi ehtimoli kuchli emas, balki muhaqqaq bu. Albatta bo'ladi bu narsa. Mana shu e'tiborlarni fuqaholarimiz aytib o'tgan, avval aytganimizdek, bu sunnati muakkadaligi nihoyatda ta'kidlangan narsa, ko'pchilik omma musulmon musulmonlari mana shu hukmda bo'ladilar. Shu bilan birga nikoh yoshiga yetgan, nikoh imkoniga ega bo'lgan kishilarni barchalariga tezroq oila qurib, oila og'ushida rohat farog'atda, xursandchilikda yashash tavsiya qilinadi. Bu narsa demak sabit narsa. Rasuli akram alayhissalotu vassalom ham o'z sunnatlarida bu narsani ta'kidlab aytganlar. Hadis shariflarda mana shu ma'nolar kelgan. Uch narsani orqaga surib bo'lmaydi dedilar Rasul akram alayhissalotu vassalom. Namoz vaqti kelganda, janaza hozir bo'lganda va balog'atga yetgan inson nikohlanganda, nikohlanmoqchi bo'lganda. Ana mana shu demak holatda insonlar o'zlarini nikohlanishlari zaruratini tushunib yetishlari kerak. Namoz vaqti bo'lganda tezroq o'qish har bir mo'min musulmonlarga qattiq ta'kidlanadigan ish. Uni kechga surib bo'lmaydi. Kechga surgan sari demak savobi kamayib, tark qilinishi ehtimoli kuchayib boraveradi. Janoza ham shu. Janoza hozir bo'ldimi, uni tezroq janozasini o'qib ko'mish kerak. Hech qachon orqaga surishga ruxsat bo'lmaydi. Janozani tezlatishning hikmatlarini janoza bobida aytiladi. Agar o'sha tezlatishni yo'lga qo'yilsa, vafot etgan inson yaxshi inson bo'lsa, tezroq ko'ziga ko'rinib turgan rohat farog'atga yetadi. Alloh ko'rsatmasin, boshqacharoq inson bo'lsa, odamlar undan tezroq qutiladi. Ana shuningdek, mana nikohlanishi lozim bo'lgan inson bo'lsa, tezroq nikohlanishi kerak. Orqaga surmasligi kerak, chunki orqaga surgan holatda avval aytilganidek xatoga yo'l qo'yishi, oyog'i toyilishi, gunoh ish qo'yishi bor. Undan ko'ra imkoni bor ekan, tezroq oila qurib, halol pok yashab, baxt saodatdan manfaatdor bo'lib borish kerak bo'ladi. Ana shuning uchun ham demak nikoh yoshiga yetib nikohlanmoqchi bo'lib turgan kishilarga yordam berish ma'nosi ham shu ma'noda ta'kidlanadi. Rasul akram alayhissalotu vassalom o'z hadislarida aytadilarki, uch toifa kishilar bor, ularga Alloh uchun yordam berish zarurdir. Mana shulardan bittasi mukotab deyiladi eski vaqtlarda. Hojasi bilan ozod bo'lishi haqida shartnoma tuzgan qul odam. Ana mana bu miqdordagi pulni topib beraman, undan keyin men ozod bo'laman deb shartnoma tuzgan. Ana shu shartnomadagi mablag'ni axtarib yuribdi, shuni to'plab bermoqchi. Ana o'sha odamga yordam berish hamma musulmonlarning ishi bo'ladi.
O'shalardan yana biri o'sha hadisda aytilgan vannakihillazi yuridul afafa, iffatni xohlab turgan nikohlanuvchi. Erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, iffatimni saqlayman, iffatli bo'laman, halol pok aloqada yashayman deb turgan inson nikohlanmoqchi, yordamga muhtoj, ana boshqa mu'min musulmonlar unga yordam berishlari kerak, tezroq oila qurishida ko'makchi bo'lishlari kerak, unga katta bir savoblarga erishishi va'da qilingan o'sha yordamni bergan odamlarga. Biz mana shu narsalarni demak yaxshi bilib olishimiz kerak, ularga ixlos bilan amal qilib borishimiz kerak. Ana shunda inshaalloh oila qurish borasidagi bir qancha muammolarimiz hal bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo oila qurmoqchi bo'lib turgan kishilarimizga ishlarini oson qilib, ravon qilib, tezda baxtli, saodatli oilalarga ega bo'lishini o'zi nasib qilgan bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.